Facebook page na Viti tale tiko ga na luveda ena siga nikua, ena siga ena raveibaleyaki kina na duru ni cina ena koro turaga i Suva, e. Ia koya gona kua ni guilecavi ira na luveda na dua na gauna marautaki sara tale ga. Ni na sarava toka mai na siga vinaka edaidai, dua tale ga na cauravou. Mai na nona digidigi tale toka ga meu sarasara tu ena sala ni kaburaki ena Viti FM. Bula vinaka boy. Bula saka. Vakamacalataki kemuni mada. Yacaqu o Ioane Masikau. Koya. Au vuli tiko ga i Taveuni. Qo au oro ga i Lavena, Vasibuma. Sa dina. Au vuli tiko ga i South Taveuni Primary School. Koya. Au timi ni Taveuni. Tu. Qo na under vica qo, boy? Under 13. Under 13. Mai rawa na qaqa se? E, mai rawa na qaqa. Oi, e dau qaqa na noa, e? Io. Dau vadru na timi ni cava? Labasa. Timi ni Labasa, sa dina, na under 13, e? Saka. Na vakalevu sara, o kalasi vica tiko mai South Taveuni? Walu. Kalasi walu. Ke me bale sa vakarau na secondary, e? Marautaka tiko na vuli? Iko marautaka tiko na vuli? Saka. Qo sa qai seven ni gauna mo gole mai Suva se o? Qai matai. Sa qai matai? Ui. Cava eso na ka vovou iko raica i Suva sa sega ni o raica mai Taveuni? Saka. Na cava eso o raica i Suva? Vale. Na vale. Lori. Vale lelevu, e? Saka. Na lori e cava na lori, e sega na yavana? Sa dua tale ga mai na nomudou timi ni gone yalewa na Katiana? Saka. Oi. Vakacava na nodratou qito? Under 14 yalewa, ratou wini. Under 13 yalewa, ratou wini. Under 14 tagane, ratou. O ratou Drua? Saka. Oi, sa dina. O ratou Drua vei na timi cava? Ni Suva, Suva White. O, Nasinu, Nasinu. Timi ni Nasinu, e? Saka. Marautaka na nomu digitaki mo mai, mo mataka mai na timi ni Taveuni? Saka. Naka, na itutu cava o qito kina? Locks. Sa dina. Na locks e daramaka na singileti naba vica? Lima. Naba lima. Pou, sa dina. Sa vakanuinui vinaka levu boy, ia mai na nomu qito qo. Dua na ka ko navuca tiko sa tu mai liu, iko na sasagataka mo na yacova? Saka. Na nomu qito rakavi, me, cava na nomu ituvatuva i kea? Au raica tiko ni dua tale ga mai Taveuni, Sefa Masi. Raica tiko sa tiko sara mai Varanise. O cei na cauravou ni Naselesele, sa tu sara tale tu ga mai Varanise. Cava na nomu tatadra ina nomu qito rakavi? E cava iko plan-taka? Au na vuli, au na tosoya tale ga na noqu qito. Me dua na vanua na yaco kina? Saka. Cava na nomu plan? Dau timi ni, timi ni, timi ni Drua. O, timi ni Drua? Saka. Oi, sa dina, totoka. Ia vei kemuni na dau tiko mai, vei kemudou na ivakalesilesi ni timi ni Drua, ia dua na tatadra. Sa tekivu rawa yani qo. Saka. Den, rairai na dua na gauna ena yacovi kemudou sara tale ga yani na cauravou ni Lavena qo mai Taveuni ena siga vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka. O ratou na nomu qasenivuli, veitokoni, so iko na vakavinavinaka vei ira, tubutubu, na dauniveisusu. Vakanuinui vinaka vei ira. Biuta na nomu vakanuinui vinaka. Saka. O cei so vakavinavinaka kina, vakanuinui vinaka kina? O ratou na nomudou qasenivuli? Master Ben. Manager. Miss Sera. Ti Master, Master Sovita, ki Master Nafi. O cei na nomudou coach? Master Ben. Master Ben. Sa dina, turaga ni vei? Turaga ni vei, o? Buca. O, ni Buca, ni o sa lesu tale, tukuna vei iratou na qasenivuli ni dodou vakamacalataki kemudou vei keimami, me keimami kila tiko. Vinaka vakalevu sara boy, vakanuinui vinaka i Lavena. So nomu friend, o ratou tiko yani na yanuyanu bulabula, via vakanuinui vinaka vei iratou. O cei so na nomu friend? Dau tu qo Lagi. O Lagi, koya. Den. O cei tale, o ratou nomu gang qo dou lako vata tu mai? Saka. O cei? Na Veitantu Boys Ten Taveuni. Oi, e vakanuinui vinaka tale ga vei iratou. Saka. Vinaka vakalevu sara. Balebale na form 3 qo na koronivuli cava? Iko sa na nomu digidigi kina. Oi, nanuma tiko qo mo na Form 3 i vei? Nasinu. Kida, i RK? Ia. Kemudou mai RKS dou spare-taka toka e dua na desi, dua tale ga na rumu mai na nomudou koronivuli. Na yabaki vou baleta turaga ni Lavena qo. Ia, vei kemuni na dau vo tiko mai, bai vinaka vakalevu sara. O cei tale na yacamuni? Ioane Masikau. Ioane Masikau. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau vo tiko mai, Ioane Masikau. Mai Viti. Mai Viti, e? Luvedra na gone turaga na Tui Lavena. Gone turaga na Tui Lavena, koya tale ga bau dua tale ga dau kilai tani ka vakacakacakai koya sara tale ga ena buturara ni rakavi. Ia vei kemuni na dau vo tiko mai, o koya e turaga kaukauwa, turaga qaqa e dua tani taudua. Na gone turaga na Tui Lavena. Noqu tagane, noqu iloloma bibi sara vua na gone turaga na Tui Lavena, e? Saka. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na dau vo tiko mai ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara na kena digitaki toka na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena siga vinaka nikua. Vakabibi sara tale ga vei kemudou na timi gole mai Taveuni, na under 13, na ratou mai rawata na qaqa ena vuku ni sotasota ni Kaci vata kei na Kaciana. Vodafone Kaci.